Oke, teman-teman, untuk konsumen makannya boleh sampai ke dalam. Luar biasa ramenya lontong amak kita ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mimin. Kali ini Mimin akan mengajak Anda semua untuk menikmati lontong legend yang sudah buka 50 tahun lebih. Dan kali ini kita berada di Ngarai Sianok, teman-teman. Simak videonya sampai habis agar Anda tidak ketinggalan informasi, karena jam-jamnya ada untuk lontong ini. Jangan sampai nanti kehabisan setelah Anda tiba di sana. Dan ini adalah simpangnya, ya. Ini kita percepat dulu jalannya. Nah, teman-teman, kita sudah sampai di Negeri Sianok, teman-teman. Dan ini alamatnya di SD Negeri Sianok, Kecamatan Ampek Koto, Nagari Sianok, Anam Suku, Agam. Nah, inilah simpang ke rumah amak itu, ya. Dan jangan sampai terlewati. Alhamdulillah, Bang Yul sudah menemukan tempatnya yang tersembunyi karena di sini tidak ada mereknya, petunjuknya pun tidak ada. Kita akan langsung masuk ke dalam dan menikmati sensasi lontong legend yang viral saat ini. Kita akan mencobanya ke dalam. Yuk, ikuti Bang Yul. Dan inilah lontong legend tersebut, teman-teman. Simak video ini sampai selesai agar Anda tidak ketinggalan informasi penting di video ini. Dek awak lupo ciek, Mak. Lontong ciek, makan siko, bungkuih ciek. Bungkuih ciek? Ya. Jadi. Lah bara tahun Mak buka, Mak? Sajak mulo gadih. Oh, pernah lo Mak gadih dulu? Iyo, kan, ndak gaek sajo tibo doh. Iya, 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 iya. Kiro-kiro lah bara tahun ko, Mak? Alah 50 lah. 50 tahun lah. Lah labiah. Iya, iya. Ko arago lontong sapiriang bara, Mak? Kini lah 38, tapi lah tok seng ko ah. Iya, iya, lah 38 pi tabaliak, Mak, ya. Ah, tu ah. Bara lontong sapiriang ni, Mak? Ah, kini ko 6.000. 6.000 murahnyo, ya. Ah, tapi Mak manggaleh untuak bagara-gara, se nampak dek awak. Iyo, nama nak bagara, bagara jo. Iyo, ndak tampeknyo ndak apo deh. Ndak bamerek apo sagalo macam, kan, dalam rumah, ya. Iyo, urang nan masuakan kafe no, ndak awak doh, awak ndak pandai doh. Iya, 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 iya. Ko lah ka 4 tahun ko HP ko ah. Manalepon baru nan pandai ah. Yang maambiak video lah pandai, Mak, lah dah? Ndak, manga? Maambiak video lah pandai lah dah? Masuak piriang lai. Maambiak piriang lai. Iya, iya, iya. Ko untuak sia ko, Mak? Untuak ambo ko, Mak? Ah, sumbarang lah, ko sia nan kayo. Ah, iya. Oh, yang talua ndak ado lai, Mak, ya? Talua ado masaknyo. Oh, iya. Ko gulai a namonyo ko, Mak? Gulai kampiun, ah. Gulai kampiun? Iya. Ha. Ndak, kuahnyo ko cubadak. Ah, itu ko kampiun. Cubadak ado, buncih ado, lobak ado, kantang ado. Iya, iya. Bacampua sadonyo, Mak, ya? Ah, tu ah. Iyalah, iyalah. Oke, ko sanak ah, kecek amaknyo gulai kampiun. Duo lah. Jadi. Kalau bungkuih pakai daun ko, Mak, ya? Basangai daun ko. Ndak jo plastik doh. Iya, iya, iya. Jo daun. Kalau karupuaknyo, karupuaknyo ni? Karupuak baso. Karupuak baso. Oke. Oke, teman-teman, saatnya kita untuk menikmati masakan yang sudah legend, ya. Amaknya bilang tadi udah buka selama 50 tahun dan umur amak ini sekarang baru 38, ya. 38 kata amaknya. Nah, 38 maknya berarti masih muda, ya, 38. Oke, kita coba menikmati masakan yang legend ini. Namun, untuk mencari alamatnya kita harus, apa ya, sering bertanya. Ada pakai Google Maps ko ni? Google Maps lai, ya. Lai, ya? Nah, coba diketik Google Map-nya. Tapi kalau tadi Bang Yul mencarinya secara manual, bertanya dari orang ke orang, dan akhirnya Bang Yul menemui tempatnya yang, ya, sedikit tersembunyi, tidak ada mereknya, tidak ada pemberitahuannya. Jadi, judulnya Nama Nan Tahu Sih. Yuk, kita coba menikmatinya. Namun sebelum kita mencobanya, seperti biasa, Bang Yul tidak pernah lupa berdoa dulu menurut keyakinan Bang Yul. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Amin. Mudah-mudahan yang dimakan menjadi daging, tapi jangan banyak-banyak karena sudah ini. Oke. Kita nikmati dulu ya. Ko masak pakai kayu, pakai kompor ini, Mak? Lontongnyo kayu lah. Oh, lontong pakai kayu. Kuahnyo? Kuahnyo jo kompor. Jo kompor. Tapi pakai kuali kan? Pakai itu langsung. Oh, pakai pancin tu. Ya. Nah, di bawah api. Sudah tujuah tu lah, kakak habis kan? Iya. Ko lontong lah. Tu lah bara tu. Alah, tigo tu ni tu lah. Astagfirullah tu. Itu urang nan tujuah. Jadi, rasanya, teman-teman, kita makan kuahnya, rasanya bumbunya terasa. Terus ketika kita menggigit kerupuk yang ada di sini, itu sensasinya beda lagi nih. Ya. Habis. Habis dia. Ndak, urang pasal sabaleh, ha. Jadi, patang urang pesan, ha. Alun babungkuihan, dah ko dah adonyo tibo. Nah, dari kemarin orang pesan, teman-teman. Jadi, buat teman-teman yang datang ke sini, ya, harus buru-buru. Nah, ini ndak dapek ni tadi. Ayalah. Ondeh mandeh. Lah jauah-jauah ya. Jadi, sahari bara porsi biaso ni, Mbak ni? Ndak tahu kan, 2 kilo bareh. 2 kilo bareh jadi lontong bara tu? Dekat 200 porsi lah. Ndak sampai. Ndak sampai dah ni ya. Jadi sangat sedikit, teman-teman, ya. Kalau di minggu, ini sampai. Ya. Ada teleng, Pak. Ya. Baa kok ndak bagi merek ke kadai ni? Ndak ado, urang banyak tahu kamari, sudah. Jadi, makonyo judulnyo Nama Nan Tahu tu, ya? Iya. Lontong ni, cik, oh, yang batalua urang limo baleh. Iya. Limo baleh. Ya. Tambah yang ni, lapan. Ampek kali lapan. Enak. Iyo, ampek kali lapan. Ya. 32, limo baleh. 47 ah. Oh, yang lapan, iyo, lah kuat tu kan, maksudnyo lapan tu kan. Iya. Berapa? 47 ah. 47 ah. Amak kali-kali lo kapalo, Mak, ya. Alhamdulillah. Amak manggaleh baru, baru. Ya, Mak, ya? Manggaleh baru, Mak, ya? Baru bara, Mak? 30 tahun? 30 tahun. Kapatang. Urang makan kantang dulu. Buliah tambuah ni? Oh. Ado tambuah. Gantuang, gantuang suah. Gantuang suah, adonyo lontong lamak. Ndak, jarang-jarang, jarang-jarang lah sabuah lontong, mah, dia raso. Ndak, karupuak. Karupuak se tambuahnyo, Mak. Oh, karupuak se tambuahnyo jo kuah. Lontong abih ni? Lontong ni ko je lah. Abih ya? Karupuak. Urang sabaleh minta, ah. Iya, iya. Ah, tambah karupuak lah. Gantuang ni. Kalau rasonyo, teman-teman ya, nah, datang tu lah kamari. Nah. Balai lamak ya, dah? Lamak bana, pakai bana dah ya. Iyo, lamak indak, tapi salamak bana. Tu barek jawabannyo tu. Tigo kali enam, ampek duo. Ya, awak kalau tambuah, hampir habis ya. Ha? Karupuak ni, ya, ni. Ah, tambah karupuak lah ni, pado indak dapek ni. Karupuak sen, ada, banyak dah tu. Kalau karupuak banyak lah, kawan-kawan. Lontong lah habis. Eh, ndak bungkuih dia. Minta Bang Cik. Jadi, kawan-kawan, jadi intinya teman-teman buat yang mau ke sini, karena ini usaha di rumah ya, jadi usahakan pagi-pagi kita udah sampai di sini. Dan sepanjang pendengaran Bang Gul tadi, ada yang pesan mulai dari kemarin, dan barusan ada yang pesan sampai tujuh. Nah, jadi ini judulnya Indak Kayu Janjang Dikapiang, ndak dapek lontong, karupuak kito tintiang. Amak. Kalau bisuak di Tenggarai ado tu. Yo, yang di muko ayam. Oh, bisuak ado buka? Ado urang mambao. Oh, urang mambao, bukan amak ka ateh. Ndak, ndak. Mak siko. Nyo kadang rasa-rasa tangan kalau bedanya. Ini punya mak. Oh, punya mak ya? Punya mak tu. Oke. Oh. Oke, teman-teman, jadi informasi tadi yang Bang Jul dapatkan buat teman-teman yang tidak sempat datang sini, artinya Sabtu dan Rabu buka di ateh ni ya? Iya. Sabtu dan Rabu dibuka di atas dan di sini ada juga. Oh, di sini ada juga. Oh, pandai lo mak bahasa Indonesia, Mak. Dari tadi lah awak bawa mode tu. Oke. Jadi di atas Tenggarai ya, di depan pecel ayam ya. Iya. Iya. Pecel ayam, jadi di situ sudah ada bungkus, di situ ada perwakilan emak, arti amak ini punya reseller juga ya. 50 bungkus. 50 bungkus dengan harga berapa di atas ini? Hah? Kalau di atas jual berapa? Ndak tahu dah. Oh, ndak tahu, terserah urang. Siko kan ambiaknyo enam, ada bara dijual. Oh ya, nah mungkin ndak balabo dia. Iya, itu lah mungkin. Ah, iyolah. Jadi, tapi di siko tetap buka ni ya? Hah? Siko tiap hari buka ya? Tiap hari. Ayo, cakap lah. Oh ya, oke, oke, oke. Jadi yang nggak sempat besok boleh. Sabtu dan Rabu. Di ateh ya, depan pecel ayam, di situ ada orang yang jual. Tapi sudah dibungkus, ciri-cirinya pakai daun ini ya. Iya. Lontongnya dibungkus pakai daun yang udah dibakar ataupun disangrai gitu. Oh, duo. Kasih kau. Oh, tangan-tangan dulu. Hah? Apo lagi? Kau nak mungkin untuk sia ni? Ni? Nak mungkin untuk ni? Ndak. Uni mungkin ni? Tujuah uni ko? Iyo. Manga di rumah pesta? Ado cocok dibali lontong siko? Baru perdana. Baru perdana lah ya. Iyo. Harga murah. Kadang viral lo kamari ya. Ya, mak salah nak mamerek dah. Lahir kecil, kan nak mak ado buek apa stiker. Sampai kamari. Buek merek je mak. Aduh, nabi. Ndak ibo orang-orang jauah ndak dapek apo deh. Ndak dapek namonyo petunjuk ya. Bara apo? Limo. Ulang dikira kalau dikecek no. Itu nomornyo, ah. Itu di, itu alat mari mah, apo baju. Habis. Habis itu dah sampai, Mak. Sabaleh, bukan bungkuihan, ah. Amak buka mulai jam bara, Mak? Subuah. Siap subuah. Lah buliah makan mari? Alah, lah buliah. Jadi jam Sudah salat subuah, wah, lah buka siko. Ndak bisa juo. Oke, ada kecil lagi. Oke, bukanya jam 10, ya, jam habis sholat subuh. Dan sekarang baru jam 8, teman-teman. Jam 8 udah habis terjual semuanya. Jadi nasib baik Bang Jul bisa datang ke sini dan menikmati lontong legend. Amak, sia namo amak, Mak? Tek Piak ya. Tek Piak, ah. Lontong Tek Upiak. Yo. Nah, Tek Upiak yang alah. Zulfiar? Yo, tapi urang Tek Piak. Oh, sia namo atau mak awak si Zul mah? Oh, kok bisa perai makan mak ko? Kita teman-teman ya. Bawang putiah. Habis tandeh. Mau minta tambah lagi nggak bisa karena sudah habis terjual semua. Jadi, incaran Bang Yul tadi, berkebetulan istri Bang Yul tadi juga minta satu bungkus. Nah, sampai di rumah nanti kita makan berdua lagi. Oke, teman-teman, intinya teman-teman di sini untuk mencari viral sangatlah gampang, namun Amak ini terbukti bukanya dan berjualannya sudah kurang lebih 30 tahun, Mak, ya? Lebih, ya? 50 tahun, guys, masih bisa bertahan sampai sekarang dan rame yang datang. Jadi, luar biasa, mantap. Jadi, untuk makan lontong di sini, rekomendasi untuk rasanya. Namun, buat teman-teman, ya, nasib-nasiban karena porsinya yang terbatas, buka setelah sholat subuh dan habis tepat di jam 8. Habis semua. Jadi, emaknya sudah bisa hitung duit, berapa modal, berapa untung hari ini. Nah. Oke. Batu ambo. Oke, teman-teman, sekian dulu videonya dari Bang Jul. Lontong Legend Mak Upiak ataupun nama aslinya Ibu Zul dengan senama dengan Bang Jul. Jadi, terima kasih banyak. Sampai ketemu untuk video selanjutnya. Untuk rasanya, lamak bana. Mangaranyam, badanyuik.